is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are, to worship. Come, just as you are, before your God. Come. One day every tongue will confess you are God, and one day every knee will bow. Still, the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are, to worship. Come, just as you are, before your God. Come. Ko kecha chülie we. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no teisozha kevi hau pie hieko tsüshü di hieko bu n rüsuoliekevi puotei hau ngukelie la n pezie siro, teisozha hauha rhie pekrei la pie hieko bu, hieko Sunday school nuonuoko ze di n rüsuoliekevi chülakeshü hau la rei hieko nei pekreiya we. Hieko tsiedo Niepuu haidi keze n rüsuo kevo nu n bu hieko rüchüshü, hieko khruohishü. Hieko nu chü kerünuoshü di hieko bu Niepuu Jihova, no n die nu pukecü kemhie, hieko bu nhicunuo mia kemhie di kepele nu shierei, Niepuu hieko bu u mhie, hakoha mhie di n ki vorlie nu kecü pukeshü kemhie hieko bu tsiedo thenu chü kerünuo pie n tsü di uko ze di n rüsuokelie chücie. Niepuu Jihova no n die nu pushüwate, ketshe, kethezie pie, nhicunuomia, nuoranuomia tie nu shüwata kecü pushü. Niepuu hieko bu tsiedo n die süsü rei rükra di, ketshe tsali, puorhi kekreikecü nu kerüsuo mhatho Niepuu Sunday school nuonuoko, hieko ze di, hieko tashüketuo, kerüsuo nu hieko tashüketuo hau nu, Niepuu hieko bu uko ze di n tsheliecie. No kethezie pie uko tie nu shükeshü süsü se di uko, Niepuu n rüsuokecü nu hieko bu rei uko ze di n rüsuokelie chüliecie. Sunday school nu vorliekecü nuonuo pete la n pezie. Tsiedo Niepuu uko ze vor, pete vorlie mo nhie di, derei vorkelieko ze di hieko bu haidi n rüsuotuo kezhü hau nu, hieko keze di japie uko tsüshüya. Haidi keze puo chü di kehoukecü tei rei ngu petsa se bate. Derei tsiedo Niepuu hieko puotei kevi hau ngukelie la, uko la chaya, japie uko tsüshüya. Uko mia puopuo kecü Niepuu Jihova, Sunday school nu mia kedipuo vorlieya shi. No kerheiro hakoha pete si ba. No uko n vie mu Niepuu no uko si ba. Tsiedo Niepuu Jihova no uko rüchü rei kesashükelie chülie. Teisozha hauha ze di, Niepuu Jihova uko bu rei kepele nu shierei phichü salie, n si salie, n kerüsuo do rei si salieketuo Niepuu no uko khroshücie. Japie Niepuu Jihova hieko rüsuo, kerüsuo tei hau nu n bu ja sünu di chaya. Hieko rüsuoko bu Niepuu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko rüsuo bu Niepuu mhapuo nu rei n mhodzü thevieketa chü hie. Derei Niepuu n mhodzü lieliekeshü rüsuo chülieketuo la, no tsiedo nhicuko rüsuo, hieko phichüko rüsuo, kehoupuo rüsuo shierei liekelie chülie mhatho chü voketuo peteko nu Niepuu no n thuo zayie chülie mu n Ruopfü bu hieko mia puopuo kecü nu pu kesashücie. Mha pete pie n peleshü di Jisu Khrista kelakelieu za nu chaya we. Amen. Check. Hello, check. Teisovi we. Teisovi we. Okay, Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüya. Thie hie Sunday school la kemeyie se puo mu vor di ler di nieu ze hai di kepekroliekecü puotei hau ngulie la nieu pete pezie. Hie nei se ba mu teicie puo nu hai di vayo rübei ler nieu ze kehoulie zo. Mu thie teicie hai di meyie se zo puo nu hie u lerkezhü la nieu pezie we. Thie u keze tsali kro chü lo mu share liekevimia nieu pete share lievi moro nieu the nieu ba nu ba di zie da zo di hie ze worship chü lo me. Nhicuko nieu pete share tha lo me. All of you, nhicuko. Are you excited? Are you excited? Okay. Uko VBS team ka, what was our VBS song? Theme song? Destination Dig. Okay, we are going to sing this one. Ne, uko keze di Destination Dig. Hayo chütuo ho. Action chü mo züko. Hanu dancers kro ba ho ne. Puko mo ho le lo. There's a land where the sand is blowing and the sun is beating down, where the truth is hidden, buried underneath the ground. We're uncovering the treasures that were left. We are finding God is faithful when He said, "You will seek me and find me when you search for me with all your heart. You will seek me and find me when you search for me with all your heart." Destination Dig. Peteko tsü si nhicuko. It's a place full of ancient mystery, covered by the golden dust. Evidence of Jesus that will lead our hearts to trust. We're uncovering the treasures that were left. We are finding God is faithful when He said, "You will seek me and find me when you search for me with all your heart. You will seek me and find me when you search for me with all your heart." Destination Dig. We Uncovering the treasures that we'll left. We are finding God is faithful when He said, "You will seek me and find me when you search for me with all your heart. You will seek me and find me when you search for me with all your heart. You will seek me and find me when you search for me with all your heart. You will seek me and find me when you search for me with all your heart." Destination dear. Destination dear. Destination dear. He is God. He is God. He is God. The one true God. The one true God. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. I'm gonna shout it out. He is King. He is King. The one true King. The one true King. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. I'm gonna shout it out. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God. He is God. The one true God. The one true God. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. I'm gonna shout it out. He is King. He is King. The one true King. The one true King. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. I'm gonna shout it out. Come and see what God has done. And all the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God. He is God. The one true God. The one true God. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. I'm gonna shout it out. He is King. He is King. The one true King. The one true King. There's no doubt. There's no doubt. I'm gonna shout it out. Gonna shout it out. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. Come and see what God has done. All the wonders under the sun. Come and see what God can do. He's alive in me and you. He is God. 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 Always, always. change. By your justice and mercy, your patience and truth, Lord, we lift our praise. Always, always, always. To every nation, to every nation, to every tongue, to every tongue, you gave Jesus, you gave Jesus, your one and only Son, your one and only Son. So every single heart, so every single heart could know your grace, could know your grace, your love and forgiveness, your love and forgiveness, and your great name, and your great name. We're rocked and blown away by the power of your great name. Compassion and kindness in all that you do. Lord, we lift our praise. We're rocked and blown away, and we are forever changed by your justice and mercy, your patience and truth. Lord, we lift our praise. We're rocked and blown away by the power of your great name. Compassion and kindness in all that you do. Lord, we lift our praise. We're rocked and blown away, and we are forever changed by your justice and mercy, your patience and truth. Lord, we lift our praise. Always, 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 always. Hey, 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 oh, here we go now. Hey, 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 oh, here we go. God has shown his love among us. This is how we show his love. There is no greater treasure, greater truth than what we have in him. There is no greater purpose, greater call. Right here life begins. Oh, the love God has shown us, he sent his only Son. Oh, the love God has freed us, oh, the wonder of the love of God. Hey, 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 oh, here we go now. Hey, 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 oh, here we go. His love is patient, never fails. His love is strong and kind. I could search the whole world over for a love that is forever, and his great love I find. Oh, the love God has shown us, he sent his only Son. Oh, the love God has freed us, oh, the wonder of the love of God. His love is patient, never fails. His love is strong and kind. I could search the whole world over for a love that is forever, and his great love I find. Oh, the love God has shown us, he sent his only Son. And oh, the love God has freed us, oh, the wonder of the love of God. Oh, the love God has shown us, he sent his only Son. Oh, the love God has freed us, oh, the wonder of the love of God. Hey, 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 oh, here we go now. Hey, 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 oh, here we go. Let me see your hands. Nieu dzie. Everyone. Mia kro yo se vor mo ne nya. I think it's in, huh? Can I see both hands? Kenienie rei. Do like this, do like this. Okay, good. Okay, now we are going to do this last song, ne? I want to make a difference. Uko pete, we are going to make a difference today, okay? Are you ready? Are you ready? Okay, I want to make a difference. Jesus changes lives forever. If he calls, I won't say never. I'll say now. Use me, Lord, somehow. He's at work every minute. His great plan, I am in it. I'll say now. Use me, Lord, somehow. With all my heart, this is what I say. I wanna get up and make a difference. Get up and make a change. With all my heart, this is what I say. I wanna get up, get up with all my might. Get up and give you all my life. I want to make a difference today. Jesus changes lives forever. If he calls, I won't say never. I'll say now. Use me, Lord, somehow. He's at work every minute. His great plan, I am in it. I'll say now. Use me, Lord, somehow. Sing loud. With all my heart, this is what I say. I wanna get up and make a difference. Get up and make a change. With all my heart, this is what I say. I wanna get up, get up with all my might. Get up and give you all my life. I want to make a difference with all my heart. This is what I say. I wanna get up and make a difference. Get up and make a change. With all my heart, this is what I say. I wanna get up, get up with all my might. Get up and give you all my life. I want to make a difference today. Uko ciro tsali hayo mia pete kezeli tsali hayo, keze kelildo me. Mia pete keze shie thalie. Jesus wants me for a Sunday to shine for him each day. In every way try to please him, at home, at school, at play. A sunbeam, a sunbeam, Jesus wants me for a sunbeam, a sunbeam, a sunbeam. I'll be a sunbeam for him. Jisu a bu nie kicha phe, mia va pezie nuya. Mhatho nu rei rüzhü nu rei, puo nie chü Nieu pezie, nieu pete ba lalie vi. Destination Dig is not just unearthing dirt, but it is discovering the truth about Jesus through songs. Hundreds of years before Jesus was born, God told prophets to write about his plan to send his son to be our savior. Many years later, an angel of the Lord appeared to Joseph. The angel told him Mary would have God's son, and they were to name him Jesus. Just as God promised, Jesus was born in Bethlehem. God promised he would send his son, and he did. Prophets wrote about what would happen when God's son came to earth. They wrote about miracles he would perform, such as healing people. When Jesus began his ministry, he did everything God said he would do. Jesus knew his betrayal and death would fulfill God's plan. God told prophets that Jesus would be born and that he would die for our sins. God also said Jesus would die with the wicked, be buried with the rich, and be raised from the dead. Just as God said, Jesus was crucified between two criminals, and Joseph of Arimathea, a wealthy man, buried Jesus' body in Joseph's tomb. And just as Jesus said, he rose from the grave on the third day. Jesus is alive, the Bible is true. Jeremiah 29:13 says, "God will seek me and find me when you seek me with all your heart." Let us seek Jesus. Destination Dig archaeologistko liro mhathie di thedze nu thupie kebako pfhüya. Destination Dig hau liro Jisu dzeko tsali nunu thie pesu di Jisu supuo shi ngulietuo. Jisu penuo, Jisu kelie mhodzü teicie krie voketa ki, Jisu Ukepenuopfüe siedzekesiko ki puo mharhü pushü, mu mharhü hau liro themia kelalieketuo la Kepenuopfüe puo nuo pfüliu ketseshüketuo pesishü. Teicie kekra sie nu teigei dieliemia puo Josef ki vor di puo kimia chütuo keba Maria, Kemesa Ruopfü geinu nuo puo zelietuo, mu puo za thopie Jisu isilie nu pushü. Kepenuopfüe phrapie bakecü tuoi, Jisu penuolie. Siedzekesiko we Kepenuopfü nuou Jisu kijü hanu lhoukeba ki ungo mhatho chütuo. Kechümia chü keshürhoshütuo pupie kezhüko, Jisu puo lietho chükecü nu Kepenuopfü dieko chü tsilie. Mia bu Jisu tepie guwa, mu puo kesie nu phiketuo hau Kepenuopfü mharhü nu keba si. Ukepenuopfü siedzekesiko ki pukecü, Jisu penuolietuo, mu kephouma la siatuo, themia kesuomia ze siatuo, mha kenyimia ze khrutuo, mu kesie nunu rhei la sietuokecü pupie kebau tsilie. Jisu we kerügumia kenie ze krus gei sie. Josef Arimathea keneiu bu puo khru, mu Jisu zha senhie rhei la siete. Jisu rhei lakesieu Kepenuopfü, Jisu rhei ba, Bible ketho dieu zo. Jeremia 29:13 nu pukecü, Nie a pfhükecü ki, nieko a ngulietuo, nie nie nu pete se a pfhü liro, khe vorlie, Jisu pfhü khe. Sing, okay? Just straight, straight. Look at the audience, okay? Straight. Yes, very good. Straight. Okay. Bible pudi, memory verse, memory verse. Memory verse pi nai di. Without music, time waste. Hello, check. Okay. Uko cieu ro, check teiki mha kengu zü teiu ba latuo. Ushersko nuo pete, nuo pezie khorlo mo. Uko ba, program-u cha za zo, u nie za zo mecie süla uko pete keze di, share tha zo di, kechie tsali hau chülie offering collect chülo nde. Niecieko, nieko offeringsko se parlielo. Mha kengu keba ki, kepesikezhü tei kropuo sekelie chülietuo. Uko Sunday school kephrünuoko mo di nhicuko. Nieko, tsie ketso nieko zhapuko rünyü di hieko bu hieko nei seliezhie mu nieko ze di Niepuu kerüsuo nu puoca neikelie chülie ba. Cierei mha kropuo ba saluo süla, uko ze di Niepuu kerüsuo nu u nei sa vokecü chütuo we. World Sunday School Day hauha ze di thie kijü pete nu nhicunuoko Sunday School ministry hau rükrakecü mu haidi uko kehou nu chükeba kemhie, kehou kekreiko nu shierei uthuo Sunday School nhicunuoko bu program sekecü sikecü chü ze. Teicie puo nu va puo haidi keze kehoulieya. Uko vor di thechü merekecü la, vor bakecü ba vi ba mote ciedo. Derei kecie nhia zo shierei nieko keze krukre di Niepuu kerüsuo tei hau nu Niepuu rüsuoliekezhü la u nei ba we, Niepuu bu japie pete tsüshü mu bau shierei uko nhicunuoko ministry hau nu Niepuu bu ja sashükelie chü thienyü. Kepenuopfü pezie rei uko kepethako vi se, siro uko kepetha se morokesuo, kele kevi, thedo kevi, kepetha materialko zo shierei vi se sekecü se di uko nuonuoko khruohi baya mu u nuonuo ze UBC nu vorlieyakecü mia krünuo pete UBC Sunday School la Kepenuopfü thezie baya mecie mu süsü pele. Mu thie uko haidi ministry hauha chü kethepfu sa, khruohi sa morosuokecü, mu ministry hauha la cha se morosuokecü süsü ba, süla nie kehoupuo shierei, uko Sunday School ministry mu kepethako la cha se bacie kecü se pesishüya. Puotei puo rhei krei sekecü, tei puo nu lhou vozhükecü kehoupuorei si ba. Mu uko cie sierkezhü phou hauha ketho si pevi sa morosuokecü, Kepenuopfü si morosuokecü, tsiu siro vi mu suo, puotou mu puotou kemo süsü rei, sikho kekrei lie sikecü, kele mhasi süko sü se morosuo. Mu uko mia krünuoko süsü kidepuorei, u nuonuo la kidepuorei meyie ba shi, a pu sa morei shierei, uko si phre ba süla. U nuonuo ze vor di, u bu vor di, Sunday school nunu Kepenuopfü die sikelie, Jisu Khrista sikelie, nie kitiekinu nie nuonuo ze di, kikecü puo ruopfü kitsa, chü phou kitsa kelhou nu rübei zo mo. Liro ruopfü kitsa kikecü chatha puo khashü zhüya shi. Vor di Sunday school nu kepethako bu nie ze kecie duo di sünu, nie khruohilie bakecü süsü si tuo di. Uko nuonuoko la shierei cha. Uko bu vor di nu kehouki nu haidi kepekrokecü, ko nu uko hüshü mu uko chathakelie sikecü chü sa thienyü. Kepethako rei peziekecü süsü pushünyü, puotei kekrei ki chülie mo süla, puotei hau rei se di nu, u UBC nu Sunday school kepethako, Jason mu, puo ze di kecie duo di, nhicunuoko department se keba, pete, hamhodzü kekhruohi vorkecüko shierei, cie kekhruohi kebako shierei, pete peziekecü süsü pushüya we, nieko mezhie si tsolie mo bataya, nieko mha kekra mere di chü bakecü, thechü merekecü zo mo. Derei mha kekrei nu shierei mere se di mha chü baya. Derei nieko nyieta mo, nieko kevitho-u pie, u nuonuoko khruohi. Mu uko bu haidi Khrista khrüpriu nu shierliekezhü hau la, kepethako nieko pezie ho kecü peteko sünu süsü pushüya mu uko mia krünuoko vorkebako va puo pete uko la jieda shüta mo, jieda peto se shüta mo. Nieko pezie ho, Niepuu bu japie kepethako rei tsüshükelie süsü chü thienyü. Vorkezhüu Sunday, November za 13, hanhie, uko liethoko dzevi zha puo chüya mu süsü medzi di, Reverend Savito Nagi bu vor di, Niepuu zhapu chüshütuo ba süla, nie puo la cha balie mu vorkezhüu Sunday nhie la vor di, kepekro phre lashükelie chücie. NBCC Sesquicentennial Celebration idi, cieki informationko rei ta ba, a mhodzü cieki nu uko ABAM, AO Associationko pebaliete, mu süsü ze kekhe mu kepero ba zo. Mu NBCC rei süsü ze di November za 19 mu za 20, kenieu va dio ba donu. November za 19 mu 20 nu Sesquicentennial Celebration, kedi NBCC Convention Centre nunu kehoutuo zhie. Süla association kekreikecü nunu themia kie ba, mu mia 4500 mese merü ba. Kerheira, kehouko bu zo zhü we, kehouki puorei vor kehouliekevi, süsü rei kie ba zo. Süla uko hanu kehou za 20 nhie kehou ba zotuo. Derei kedi centenary, NBCC Sesquicentennial Celebration nu rei, kehou nyü liro sünu rei volie vikecü sü rei pie se pesishüya. Derei kepu sie pu rei uko hanu service ba zotuo. NBCC Sesquicentennial Celebration hauha la cha bacie kecü se pesishüya. Uko kiyako kropuo chüliete, cierei kropuo vor sazhie mu ciedo, vorkezhüu dio ba do, mu kenieu dio ba do nu kiya chütuo kezhü süko süse pesikelie chülietatuo. Uko tsüphrü Dzüvingulie Yalie, puo kiya chülietuo zhie, puo liro late Kuelie mu Mrs Kevisieno Yalie nuote. Puo Nüthitalü Niekha lietuo zhie, Nüthitalü liro late Ngonyi mu Veprüralü Niekha unie nuopfüte. Za 8 nhie, November za 8 kenieu nhie, Baroki Ledi Baptist Church Khonoma nunu unie kiya hauha kesekecü chütuo. Kepu sie pu rei Dzüvingulie uko tsüphrü, derei le phe nunu chükelie sü, u kruko keta la Ledi Baptist Church Khonoma nunu kisü kiyako chütuo zhie, mu Pastor Sato bu kiya hauha keseshütuo. Kiya hauha la cha bacie, mu chüliekevimia vo di kiya hauha heshücie kecü se pesishüya. Kiya kekrei puo liro, uko tsüphrü Vitsonuo Rio puo kiya chülietuo zhie, Mrs Kaisa mu Mr Niphiu Rio nuopfü, Vitsonuo, Daisy mu Khrietuo Mezhü Sekhose nuou kineituo zhie, mu unie kiya Friday nhie, November za 11 nhie tuo Friday nhie, mu kiya hauha kedi Baptist Church Sovima nunu kesetatuo, mu kiya hauha a kesetuo ba, kiya chülieta liro, ba se ki Rio Villa, Sovima Village nu reception batuo, süla nie kiya hauha la cha bacie, mu chüliekevi pete vo phreshücie kecü se kepesishüya. Kiya kekreiu liro, uko tsüphrü pfü puo Shiroi Saiza, Kevi Sato Sanyü kineituo zhie, Mr and Mrs Azibu and Aluos Shaiza, and Dr and Mrs Visier and Pari Sanyü, unie nuonie Shiroi mu Kevi Sato, unie kiya November za 16 nhie tuo, haki hanu uko kehou nunu thezhoko chülie, sidi Baroki kedi Naga Solidarity Park nunu thehieko batuo zhie, süla kiya hauha la cha ba mu vor phreshücie kecü se pesishüya. Süsie uko member kekreipfü puo la, Keto Seno, puo kiya chülietuo zhie, Mrs Sadile Kenao, wife of late Seville Kenao, nuopfü Keto Seno liro, and Mrs. Tizelu Gat, wife of late Chaithang Gat. Keto se no zeu za liro Tiwalo Gat. Unie kiya, haki hanu UBC nu chütuo mu November zha 17 nhie ba 11 ki, haki ha thezho chülie, mu kehouki kitie kinu receptionko pebakelie sikecü chütuo ba, mu kiya hauha la rei cha bacie, Pastor Visato Hushü bu kiya hauha keseshütuo. Uko kiya hako ha la cha ba mu süro ba di vor phreshücie kecü se pesishüya, kepesikecü ci zo. Sidi cie Visato bu share di diekepu teiu selie, sidi nhicuko bu item bakecüko se la vokelie chülietatuo we. Check, check. Good morning, everyone. Good morning. Good morning. Trailblazersko kia ba, bu nieko zie mehoshüta mo, Trailblazersko. Okay. Pathfindersko kia ba? Pathfinders. Twinsko kia ba? Okay, twins. Juniorsko kia ba? Juniors. Süsie primaryko kia ba? Very good. Süsie beginnersko kia ba? Okay. Süsie budding colors? Very good. Uko la jeda sa te di va puo pete peto se di mia krünuo uko la jeda la shütuo mo. Uko puoteiu tsi mo lo ho, tsali tsie rei rünyü se saketuo ba lo. Derei uko 15 minutes attention khashü di uko Kepenuopfü die rünyüshü di uko keze tsali chü la votuo we nde. Peteu nie zo mo. Okay. Nieko hauha rükra ba zo mo. Nde, thie Destination Dig hauha se di uko theme chü ba. One month ago, do you remember your VBS summer camp? Exactly one month ago. Yes? Okay, what did you learn from the VBS camp? Camp nu vor di kedipuo silie? Okay, huomia rükra mo bata meciete. Derei a main pointsko pu lashü di, nieko bu rükra lashütuo nde point sikelie. Truth kerieu liro, what was it about? Uko camp nu vor di sikelie truth kerieu liro, Jisue kijü nu vor nde, puo penuolie nde, sidi thedze süha silie nde, rükra ba ma? Yes? VBS nu truth kenie sikelie süha liro, Jisue puo kekuo pekeshü, he demonstrated his power. How? By healing a blind man. Truth seu liro, Jisue, he was betrayed and rejected. Mia bu puo pese, puo meliewa nde. Sidi uko thedze sikelie, puo kepenuothomiako puo zo shi puo khawaketa süha silie nde. Süsie truth dieu liro kedipuo? Jisue krus geinu siashü di, puo khruwa di, rheila siate nde. Sidi uko Jisu rheila siaketa thedze süha rei silie nde. Truth pengou liro what? Kedipuo silie? Ketho die, Bible-e kethokecü süha silie, Kepenuopfü die kethokecü süha silie. Do you remember this story? Do you remember this activity? What was the story about? Philip and the Ethiopian man. Nde, rükra mo? Okay, VBS camp nu nieko activity haikecü kro puo chüzhü rükra ba nde. Mu, thie, uko Destination Dig hauha liro nieko main verse rükra mo. What is the main verse? Ha? Screen nu mo si. Jeremiah 29:13. Pete keze phrüshütuo mo. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Uko Tenyidie nu rei va puo phrüshütuo ke. Nie a kiekecü ki, nieko a ngulietuo. Nie nou pete se a pfhüliro, nieko bu a ngulietuo. Okay, look at the screen and tell me, in that verse, which word is repeated? Ha? Seek kecü die süha va kenie par ba nde. Süla, it means this is an important word in this verse, okay? What does it mean to seek? It means to search, to try to find something. Mhapuo pfhükecü süha pu ba nde. Okay? Are you with me? To seek means to search for something, to try to find something. Okay? Süla verse hanu liro kedipuo pfhükecü pu bata. What is it talking about? It's talking about seeking and searching for God. Okay? Look at the screen. I want to ask you this question. Okay? How are people in the world trying to seek God? Themia kekreikrei di puorhi kekreikreikecü nunu Kepenuopfü pfhüzhüya nde. You know, one of the ways in which people try to search for God is through nature. Look at the screen. Mia kro puo, people worship nature. Even our great, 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 great grandparents, they worshipped nature. Nde, before we believed in Jesus, our great grandparents worshipped nature. Some people are trying to search for God through nature. Some people worship trees. Some people worship what? The sun, the moon, nature. Nde. Okay, number two. Some people are trying to search for God through religion. Nanyü. Nde. Religion kekreikreikecüko nunu Kepenuopfü pfhüzhüya. India nu major religion thetha ba shie. Puo liro Hinduism, süsie Islam, Judaism, Buddhism, Jainism, Sikhism, Zoroastrianism, and Christianity. There are eight major religions in India. There are many others, but eight major religions. Some people try to search for God through religion. Number three, some people try to find God or search for God through science, through scientific experiments. Nde, sidi cosmology, planetsko, universe, starsko dze phrü di, moro archaeology, digging deep, trying to find ancient things and trying to find God, to search for God, to know God. Nde, dieu liro, some people are trying to find God through knowledge. Mhasi selie di Kepenuopfü silietuo nhie. Mhasi selie liro Kepenuopfü ngulietuo nhie kecü süha pele di mhasi pfhüzhüya. Nde, süla leshü phrü seya. Leshüdako phrü se. Sidi degree kekra kralie ikecü rei baya. Some people are trying to find God through human effort. Nde, yogako chü, meditationko chü, nde. Okay, süsie, what? Huomia animal sacrifice chü, human sacrifice chü, huomia mha kevi chü di. Nde, huomia uthuo pechü di, Kepenuopfü pfhüzhüya. Number six, some people are trying to find God through the internet. Do you know, 2 years back, 2020 cie, COVID pandemic teiu nu, do you know the most frequently asked questions on Google? Where is God? Who created God? Who is God? What is sin? Where is heaven and hell? Why is there suffering? These were the most searched questions on Google during the COVID-19 pandemic. Süla some people are trying to find God and search for God through the internet. Okay. But the seventh point is what we want to talk about today, very quickly. Some people are trying to find God through the Bible. Some people are trying to find the God of the Bible. Some people are trying to know the God of the Bible. And that brings us back to our verse. Jeremiah 29:13 nu pukecü, nie a kiekecü ki, nieko a ngulietuo. Nie nou pete se a pfhüliro, nieko bu a ngulietuo. When you seek me, you will seek me and find me. When you seek me with all your heart. Okay. Seeking means searching to find something. But if you look at Jeremiah 29:13, nde, this verse comes with a promise and a condition. Remember when your parents tell you, if you pass in your final exam, you will get a special Christmas gift, right? Nde, how many of you have experienced that? Good. Nieko krünuoko Christmas gift vi se zü puo ngulietuo, derei exam nu pass pevi selie morosuo isiya nde. Puocae, promise puo baya mu sü liro, nieko Christmas gift vi se zü puo ngulietuo. That's the promise. Okay. But the condition There is also a condition, mu sü liro kedipuo. Nieko exam la nu leshü phrü pevi selie, isiya nde. So a promise also comes with a condition. Okay. In this verse, there is a promise. Kepenuopfü pukecü, "You will find me." Kepenuopfü pukecü, nieko a ngulietuo isi. Sü ro Kepenuopfü promise-u te. Derei promise-u ha ngulieketuoe, what is the condition? When you seek me, look at the screen. When you seek me with all your heart. N nou pete se a pfhü liro no a ngulietuo isi nde. Süla nu, what does it mean to seek God is the important question. What does it mean to seek God with all your heart? Kimhie di Kepenuopfü pfhüta? Kimhie di Kepenuopfü ngulieta? Okay? Some people seek God out of compulsion and duty. For example, hieko family nu book hayo phrüya, the Daily Bread, every evening. Mu kecha teita ro, I tell my son, "Please go and get me this book." Puo liro, puo cha mezie se di vo di, pfhü di, ngulie mota ro, rükrie seta la vor di, "It's not there." Sitaya nde. Why? Because he is searching for the book out of duty, out of compulsion, not out of interest. Nde. That's why he comes back and said, "Apo, it's not there." Okay. Some people search for God like that. Only out of compulsion, only out of duty. Nde. Chü morosuokecü la, idi pfhü baya. Derei, some people seek God with all their heart. One day, I had to attend a meeting. And in Kohima, there's a lot of traffic, right? Traffic suothor-e. Süla ba ker ki meeting ba. Mu a ro a kinu scooty yo puo baya. A süla scooty chabi yo, scooty selie di a tamha meeting nu votatuo di a süha program chülie. Sidi, ba ker ki meeting ba, süla a 9:30, 9:45 kinunu scooty nu tashütuo, sidi, rükrie meeting nu votatuo di a nunu rüse ba. Sidi mhatsülie, dozülie, i ba ro, a scooty chabi pfhü pezhüte. Pfhü pezhüte, 9:30 te, a scooty chabi pfhü pezhüte, a gari chabi pfhü pezhüte. A meeting nu vo zilietuo nhie ba ro, michiete. Menuotate, a scooty selie mota ro. Süla pfhü sedete. Hieko, a pfhü sedete, derei ngulie mote, süla a family pete keze di hieko ki pete pfhü. Pfhü, pfhü di. Hieko shelfko rei pete mehoshü, cornerko rei pete mehoshü. Kinu room pete pfhü vo derei ngulie mote. A nou kemezhie thorte. Pfhüla mu pfhüla, pfhüla mu pfhüla sidi, it was already almost 10 o'clock. And do you know where I found my key finally? In my jacket pocket. A scooty se ki jacket puo seya mu sünu pocket nu ba di ngu lalie. Nde. A chabiu se morosuo pita la pfhüte, pete pfhüte, a nou pete se pfhüte, ngulie ba za a nou kemezhiete. Nde. That is how we are supposed to seek God, search for God with all our heart. Nde. Psalm 119:10 nu pukecü, "With my whole heart I will seek you. Let me not wander from your commandments." Okay? Süla nu, how can we seek God with all our heart? How can we seek God with all our heart? There are three things we can do. Mha kekra chülie vi, derei uko pete rei mha se chüliekevi süha ba, Kepenuopfü pfhükecü nu. Look at the screen and tell me. Number one, through prayer. Kecha chü di Kepenuopfü pfhülie vi. Jeremiah 29:12 nu pukecü, "Then you will call on me and come to me, pray to me, and I will listen to you." Kepenuopfü ki chashü liro, puo ki vo di chashü liro puoe u pfhe rünyü tuo kecü süha pushü nde. But what is prayer? What is prayer? Prayer is talking to God. Prayer is having a conversation with God. Derei, if you really want to know someone, what do you do? No mia puo silie nyü se ba ro, dio chüya, no puo ki voya. If you want to know someone, you don't run away from him, right? If you really want to know someone, you wait for him. You go to him. You introduce yourself. And then you begin a conversation with that person. Right? Yes or no? If you want to know God with all your heart, you have to go to God in prayer daily and talk to Him, have a conversation with Him. Nde, siliete mo. What is number one? Through prayer. Okay. Number two liro diu ba. Through scripture. Ketho die phrü di, Bible phrü di, we Kepenuopfü silie vi. John 1:1 nu pukecü kedipuo pua. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sietsenu dieu we Kepenuopfü kinu vor mu dieu we Kepenuopfü zokecü süha pushü. Süla we Kepenuopfü silie nu liro puo die süha phrülie vi. Okay, my son loves dinosaurs and crocodiles. How many of you love dinosaurs and crocodiles? Some of you. A nuou liro crocodile mu dinosaurko puo nei seya. Süla puo mia ki vo di leshüda morei magazine nu dinosaur, crocodile ngu liro puo ta mha vo di süha pielietaya. Sidi meho ho bataya. Why? Because he wants to know and learn more about dinosaurs and crocodiles. Nde, sükemhie di, if we want to know God, the best place to search for God is through His Word, through the Bible. And the Bible is where we read about God and know Him. That is why the second thing you can do if you want to search for God, know God better, is through Scripture. Thirdly and lastly, look at the screen. Through fellowship. Kehou ze kekrotho di Sunday school nu vo di no Kepenuopfü si pesülie vi. Nde, Mathi 18:20 nu pukecü, Matthew 18:20. Look at the screen. Is that a familiar photo? Huh? Matthew 18:20 nu pukecü, "For where two or three are gathered in my name, I am there." Mia kenie se zo shierei a za nunu keze kekrotholie liro, a sünu ba zo kecü Kepenuopfü süha pushü. Okay, süla the third thing you can do if you want to seek God and know Him more is through fellowship. Okay, how many of you like football? If you want to be a good football player, what do you have to do? You cannot be a good football player by sitting home and watching TV. You cannot be a good football player by sitting home and playing games. If you want to be a good football player, you have to go out, find other good football players and play with them. Ask them to teach you. Yes or no? How many of you like basketball? Thepfuko, okay, good. If you want to learn basketball, if you want to be a good basketball player, you don't stay home and watch TV and play games and sleep. What do you do? You go out, hang out with good basketball players and play with them, and you learn basketball. You become a better basketball player. Nde? Yes or no? And that is why, lastly, if you want to know God, you have to spend time with people who know God. Kepenuopfü si pesülie nyü liro, noe Kepenuopfü sikecümia ze kekrotholie morosuo. And the best place to find such company is the church and in Sunday school. Okay? So, three things. How can we seek God and find Him? Number one, through prayer. Number two, through scripture. Number three, through fellowship. Süla uko pete keze di, vabo Jeremiah 29:13 phrülashütuo mo. Look at the screen and let's read together. Jeremiah 29:13. "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Nie a kiekecü ki, nieko a ngulietuo, nie nou pete se a pfhüliro, nieko bu a ngulietuo. Uko pete keze kechashülietuo mo. You can bow your heads, join your hands, close your eyes. Sidi pray after me. A sie kecha chüshülie nde, a sie pushülie. Kekhrietho Niepuu, puotei hau la n pezie we. World Sunday School Day la n pezie. Hieko kepethako la n pezie. Thie celebration la n pezie. Thie n message la n pezie. No a khroshü di, a bu sikelieko rükra mota hiecie. A bu a nou pete se n pfhü mu n menguliecie. A bu a nou ketho se kecha chü silie di n si pesuliecie. A bu a nou ketho se Bible phrüsilie di n si peviliecie. A bu a nou ketho se Sunday school nu vo silie di n si peviliecie. No thie a khroshü di a bu n si kuoliecie. Jisu za nu chaya. Amen. Nieko pete pezie. If God is for me, who could ever be against me? And if God is for me, I don't need to fear the enemy. There is victory in Jesus, there is victory in Him. He gave me grace, I gave Him my sin. He died on the cross and then He rose again. There is victory in Jesus, there is victory in Him. V-I-C-T-O-R-Y, this will be our battle cry. The tomb is empty, He's alive. V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C-T-O-R-Y, the enemy better run and hide. The King of Kings is on our side. V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y. The accuser comes at me as quick as he can, but no weapon formed against me will stand. I am redeemed by the blood of the Lamb, protected forever by the great I Am. There is victory in Jesus, there is victory in Him. He gave me grace, I gave Him my sin. He died on the cross and then He rose again. There is victory in Jesus, there is victory in Him. V-I-C-T-O-R-Y, this will be our battle cry. The tomb is empty, He's alive. V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C-T-O-R-Y, the enemy better run and hide. The King of Kings is on our side. V-I-C-T-O-R-Y. Let's go! V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, split the V, drop the I, split the C, T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, V-I-C-T-O-R-Y, V-I-C, Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. Oh, Master, grant that I may never seek so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only light. And where there's sadness, ever joy. Oh, Master, grant that I may never seek so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope. Where there is darkness, only light. And where there's sadness, ever joy. Thank you. Sunday school studentsko, nieko la u neithor. Nieko pemo phrü tsali chü pevi sekeshü la u neithor ho. Niepuu bu japie nieko peteko tsüshücie. Siro nieko Sunday school nu absent ta mo di, thecie vor di zhapu chü pevi se lashülo, hieko süu sü nieko pfhe nyüthor ba ho. Siro uko tsie keze di mhatho chükelieko la kethezie pie Ukepenuopfü tsülietuo we. Kerükrietho kemesa Kepenuopfü n pezie we. Thie teisozha vi rükrü zokecü puo rhie la pie hie nuonuoko hie tsünuoko tsü lashü di, uko bu puorhi kekreikreikecüko nu, no mhaphro khapie uko tsükeshü se di n zhapu chü pevi se lashükecüko la hie n thezie we. Thie kijülu ki haki, Niepuu Khrista kepelemiako, nhicumiako, Niepuu n za nu kehou kengu phre batuo, no japie thie peteko tsüshükelieu shüliecie. Thie teisozhau nunu rei n zau bu rei meyie sakuokelie chücie di chaya we. Siro Niepuu uko thie sier di n zhapu chü tha we, derei Niepuu uko nhicu ba lo mu, uko medzü ba lo mu, süla no kekuo rei khapie u tsüshü, mhasi rei khapie u tsüshü. Siro uko khruohi pevi sashüketuoe thie kikru gei ba we, süla no thie mia puo mia zuo no, mia tsa no uko nunu rei chü penyishü di, uko bu Niepuu hieko kehoupuo bu rei shierei hieko zha tsatie chüpie hieko nuonuo gei shü di, Niepuu hie nuonuo hie tsünuo hako pete bu sier di theja kepfünuo chü phrecie di chaya we. Siro thie themia kekra sier di n kemesa chü nu n zhapu chüshü. Niepuu no peteko ngu ba we. Hie kehou nu thie hako ha donu shierei themia hau bu par di n lietho chünyükecü, n zhapu chünyükecü, n la lhou chünyükecü, Niepuu sikecü bu rei parlieketuo la, no thie hie nuonuo hako nunu rei chü penyishücie. Thie n lieu meya zhü we, derei liethomia tsa ba we, süla thie hie nuonuo hako geinu rei Niepuu n zhapu themia kevi se bu parlieketuo hie süsü merü mu menguya le. Niepuu thie hieko nuonuo hako, hieko siedze hieko kemerüko, uko khunhie puo sier di Khrista kehou hau pfü mu pieshüketuo hieko süko we, süla no japie uko peteko tsüshücie. Uko bu thie n zapu chükeshü hako geinu uko bu, uko keneiu se zo tha di sier di Khrista rükevi Niepuu sikecü themia chüshü di, uko kelhou geinu uko zapu geinu rei Niepuu mia bu rei n kevi n kezha si di, Niepuu n za tshekelie mechü phrecie di chaya we. Siro Niepuu Jihova hie Sunday School departmentko la shierei chaya. Hieko uko mezhie, uko kerüsi ketsi ketso mo. Derei Niepuu no mha peteu shierei uko khroshü nunyü rei khapie u tsüshü di u bu u kevitho se di hie nuonuo hako ruopfü la u nunyü di mhachü vor thie teiso tsokeshüko la n pezie. Mia puo mia zuo no kerheiro kemhie, mia nuonuo kerheiro pete, ruopfü pete n mhodzü nu puo ma ketu zo, süla thie uko Niepuu uko rhieshü di n lietho chü vorkeshü kemhie, Niepuu no japie Sunday School teachersko rei peteko tsücie. Uko bu thie n zapu shükeshü geinu uko bu rei theja rei ngu sakokelie chülie mu, u rübei mo we, u kikru pete bu shierei theja ngukelie shücie di chaya we. Niepuu no keshürho khapie uko peteko tsücie. Chü vorkelie kemhie, vorketuo teiko nu zo shierei Niepuu no keko mhasi keshürho khasa pie uko tsüshü di, uko bu rei n zapu chü pevi sakokelie chülie mu n za bu rei meyie sakokelie chücie di chaya we. A Niepuu siro hie kepu sie bu rei thie teisozha la n thezie n za tseshüya. Puorhi kekreikecü nu mhathochie chü keba kemhie di, mha peteko bu Niepuu khrukhre di chükelieko la n pezie. No thie hieko vor di n kerüsuoki hau kethushü di, n rüsuo keba peteko bu theja mu kenei ngulieketa la n thezie shüya. Mhatho chükelie hako geinu zhashüketa la n thezie we. Hieko tsie hai di kekho ketsie se kitiekinu kekreikecü nu la votuo. Derei hieko bu no hieko kekhrie hako rükra di, kenei mu kethezie se di teisozha hau rei pevo lakeliemia chücie. Mu n bu japie thie hie nuonuo vor haki hanu n zapu shükeshü peteko tsüshücie di, kelalieketau Jisu za nu kethezie ketsepie n tsüshü di chashüya we. Amen.